Түркістанда ұлт пен ұлыстың басын қосып, бауырмалдыққа шақыратын армысының әз наурыз шарасы өтіп жатыр. Оған ақпарат таратуға түркі және Еуропа елдерінен 20-ға жуық бақ өкілдері келген, сондай-ақ түрлі қойылымдар, ұлттық тағамдар мен қолөнер шеберлерінің көрмесі. Ұлттық ойындар ойнатылып жатыр. Онда әріптесім Үміт қуанғанда жүр. Үміт, сен эфирдесің, өзің толық тоқталып өтсең. Үміт. Мерекелік көңіл күйде біз қайта байланыстамыз. Қымбатты көрермендер, жалпы ақпарат үшін айта кетейік, дәл қазір мұнда 30-дан астам киіз үй тігілген. Және біз қазір Түркістан облысы денсаулық сақтау басқармасының киіз үйіндеміз. Қараңызшы, қандай керемет атмосфера. Және дәл менің жанымда айта кету керек, мұнда Түркістан қаласының тұрғындарынан бөлек, еліміздің түкпір-түкпірінен келген түрлі қонақтары, түрлі туристер бар. Сондай-ақ шетелден келген арнайы қонақтарымыз да бар. Біздің Англиядан келген студенттеріміз, иә. Алдымен танысып алайық, есіміңіз? Как вас зовут? Меня зовут Джулио. Джулио, да? Джулио, да. Откуда вы приехали? Я приехал из Англии, но я сейчас учусь в Астане. Кымбатты көрермендер, естеріңізде болса, осыған дейінде, иә, біз Англиядан келген студенттермен сұхбаттасқан едік. Енді дәл қазір, бүгін мереке, наурыз думан болғандықтан, наурыз көженің дәмінен таттырсақ, иә? Наурыз көже вы пробовали? Нет, пока нет. Пока не пробовали, да? Дәл қазір бізге көреміз. Это вам. А что это? Біздің ұлттық тағамыз, это национальное блюдо наурыз көже. Наш қазақ секілді, иә, бірден Да, очень вкусно. Как ваше впечатление? Ну, очень интересно. Я раньше никогда не пробовала такое блюдо. А что внутри? В Англии вообще делают такое? Нет, вообще нет. На самом деле, это без нас уже не дегенатир, вы такие перемет полкратор. Инда, там, а другие цены с болтрами, мин еди, мин был на русском жизни. Давай, я хмат курю, мидер плесер, ханай. Керемет ханы, татты болатын. Здесь блюдо из 7 блюд у нас. Национально это наше блюдо. Бауырсак, курт, вы можете попробовать. А что внутри? Можете попробовать, посмотреть. Жигер, талкан, жеті түрлі дән қосылар. Из 7 блюд. А, интересно. Это молоко? Да. А, интересно. Я не знал, что можно... Есть это с молоком. Очень интересно. Құрметті көрермендер, дәл қазір біз мерекелік дастарханнан ұлттық тағамдарымыздан дәм татып көреміз, иә. Әзірге ақпарат осы. Студия, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Үміт.